Nos ta yegando na number diesinco di exposicion, esaki ta un instalacion cu ta yama Transparencia. Transparencia ta un obra cu mi a mi ta ta cana hopi tempo cu ne caba den mi mente, pasobra e ta ta un idea cu mi tawata sinti cu mester a wordo treci den e forma kinan, pasobra mi ta mi ta ta haña cu ya e e e parti unda mi a lanta den unda cu mi cu mi a cuminsa cune den e disciplina di baile, e parti folklorico, e parti artistico, prome cu mi a sali for di isla tabata sinti hopi Skur, eigenlijk, ta sinti ku no tabatin eigenlijk niun kaminda mas pa kana. Pero tambe sosten, tambe komprendementu di kon importante baile ta, kon importante kultura, folklor ta riba e isla i kon pa mantené tambe su esensia. Mi ta kere den mi trabou nan ku mi a hasi den baile moderno i folklor mi kier a krea un forma nobo di loke tabata baile folkloriko ku loke mi a lanta den dje, ku loke mi mama Diana a mes a siña di nos ancestronan, di personanan ku tabata den nan tempu tabata baila bailenan folkloriko i ku esaki tabata un inspirashon i un motivashon i tambe un komprendementu kon di importante esaki ta pa e futuro di baile, pa e baile folkloriko, e bailenan tradishonal folkloriko di nos isla. Wanneer bo ta wak ku baile a evolushoná, ta bayendo den un otro direkshon, pero bo ta wak tambe ku mi ta kere si bo sa loke ta. Si bo sa kon pa baila nos bailenan tradishonal, si bo sa e bases di baile, si bo sa move, si bo sa e téknika, esei lo yuda bo ku tur tipo di baile, sigur, mi ta sigur, mi ta sigurá bo esei. Pero den e konteksto aki, mi ta mi ta sinti ku mi ta rou den e mundu di baile, mi ta sinti ku mi ta ku tin un bashí den. Ya, den e momentonan akinan. I tambe semper mi ta ta sinti ku baile no no tin no tin un plataforma stabil, no tin un plataforma sigur di loke e ta wòrdu kon e ta wòrdu presentá e espasio ariba formanan. Cultural, artistico, pero tambe e respet tambe pa cu esaki y ki bo ta haci cu nel y no haciele con cu ta y kere cu bo sa y bo ta ya bo ta haci loke bo kier y no corda e bases nos pensa e esencia di dje. Mester corda tambe cu tin diferente tiponan di baile tin bailenan cultural tin bailenan teatral nos pensa tin bailenan tin bailenan social tin bailenan profesional tin bailenan amateur y amateur dus bo sa tur Tipo di baile tin nan konekshonnan, tin nan forma, tin nan nan ya, tin nan tin nan forsa i tin nan ta nan tin nan balor. Nan a studia baile, mi a kuminsá ku baile henter mi bida mi a baila i esei semper di einan semper mi trabou lo kuminsá. E parti físiko tambe kuné, pero tambe e parti ku bo ta bai studia pa baile, bo tin ku studia pa bo tin un papel, pa bo duna pa bo ta dosente, pa bo por transfer esaki, pa bo por transferí esaki, sorry mi ke bisa asina, pero tambe pa bo por komuniká esaki i Siña tambe e otro persona ku lo ta ku lo ta interesá pa hasi esaki, si ta hóven, si ta mucha, si ta adulto, ken ku ta. Pero tambe esaki tambe tin su balor, esaki tambe tin su fondo, esaki tambe tin un salario. I tambe des ban bisa kon bo por duna balor na na baile, kon kuantu bo tin ku paga un bailadó, kuantu kuantu e bailadó. Tin ku wòrdu pagá. Kiko ta su salario? Kiko ta su fondonan ku mester pa pa por trese un produkshon, pa por. presentá pa por krea e parti di presentashon, pa por trese un produkshon, pa por trese un konsepto, pa por trese baile den ki forma ku e ta eksistí. Anto e transparensia e e ya kon esaki por wòrdu balorá den e konteksto di e trabou, den e konteksto di su funshon pa ku e sosiedat, su funshon di por presentá, su funshon di ta dosente, bo ta apto pa duna lès, bo ta un persona ku por duna lès, bo ta un persona ku por eduká nos hóbennan ariba e temátika akinan, bo tin un trayektoria, bo tin base, bo tin knowledge, bo tin bo tin un konosimiento edukativo tambe, informativo, pero tambe kon nos ta wak esaki den e konteksto di di plaka, no? Tambe fondonan ku kasi nunka no ta disponibel pa folklor i arte di folklor, arte, kultura di Aruba. Dikon tin un gap? Dikon nunka no tin fondo? Dikon nunka no tin finansiamentu? Pakico semper ta dificil pasobra esaki ta crea trabao, e ta crea motivacion, e ta hopi importante pa nos hobennan bali, e ta hopi importante pa nos generacionnan preserva, wanta e e costumbernan akinan, wanta e forma di expresa akinan. Anto ya bo ta Buska maneranan, fondonan pa por yega na esaki i no ta tur ora bo ta logra. Anto ora bo haña esaki bo tin ku kremenchá tambe pasobra bo no sa ki dia bo ta bai haña atrobe, kon esaki ta bai ta, si ta bai tin fondonan disponibel atrobe. I kòrda tambe ku folklor, baile ta evolushoná, sigur ku si. I kon nos ta tresele den un konteksto nobo, den un konteksto moderno i kòrda tambe ku e parti su tras, e parti produkshon, e parti di trabou, e parti di presentashon, produkshon tambe e fondonan ta importante. Pero e transparensia ei hopi bia bo no ta wak, bo no ta sinti ku tin e soportenan. Bo ta sinti ku no tin komprondementu di e parti di e disiplina akinan. Bo por yam'el tambe. So no so den e parti e disiplina di baile pero den tur disiplina di arte. Dus ya ami a skohe baile. Ya, p'esei eigenlijk mama a skohe baile. Paso, ya, esei ta loke ta pasa eigenlijk.